Haimena je tingchua ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu zie ’ngkai tingkum 2023, dam mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kakge kakleube pep lam ge, tettibe ’ncheukeu zie 18 tingkum 2023 mai ge, Kuki hênamkiangna sipaime ne Leimakhong Bazar Hachaiki ge ’ngkime gu heki kelak mengeu ruto ni de lei ze kacheu de lei. Zai ’ngkime gu mâ nsapaume ne sa ze chi ’ngkime kelak mengeu rutobe ge anui Nagame mina hangkatbe zi Namkonang Abonmai kacheube peuki ze du ruto ni de lei ze kacheu de lei. Zai ’ngkime gu mâ nsapaume ne kacheu de lei, mâ pelam gabe gene anui Nagame gu Kuki hênamkiangna sipaime ne hemi ne heki kelak ze ruto nibe ze kakleube kedibe pat rabe ’mpui de lei ze kacheu de lei. Zaine anui Nagame pebaume ne du kacheu de lei, besuitewme je ai anui Nagame gu kelak heki ze Leimakhong Bazar ge Kuki hênamkiangna sipaime ne hemi ne ruto nibe lam ge investigation lu ze kemat ze hemi kaime je nîm ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Zaine Nagaland Dimapur gene city kechâm châmbe nai Assam Golaghat District tat kaplabe gari ’mpuiki ge kaha bambe tingkum kum 50 chîngdibe ze chuna sia bibi zaine peran ga bibi ze la de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland NLTV news mâ nsapaume ne du chige tatchang ze pie gai de lei ze sa lei. Zai tettibe keramkeu hezie 14 nai 15be mai ge Dimapur Policeme nai District Administrationme ne du tat ze pie ze kakemat de lei ze kacheu de lei, investigation lu de lei. Zaine chipau ting ge National Highway PWDme ne hezie kena ne hangge gari tat ra hangge du lun mak lei ze kacheu lei. Chi tingkum kum 50 kaha chîngdibe pie ze kemat ze investigation lube ting ge. Zai National Highway PWD ne sa ze Nagaland Dimapur Policeme nai district ge besuitewme administrationme ne chi tingkum kum 50 chîngchang dibe kaha peireige investigation lu lube report ze du Government of Nagaland, Nagaland gu government dage peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine National Highway PWD ne sa ze chi Nagaland Dimapur gene city kechâm châmbe zaine Assam Golaghat District tat kaplabe gari ’mpuiki ge bambe kaha tingkum kum 50 chîngchang dibe teleu dai ra hangge zaine teleu mi wang dai ra hangge pekeu tingkeu na riâ nang gu lei ze sa lei. Zaine North East State Assam, Dima Hasao District, Mahur anui Ziemeram Dingam kelo ge lung ra hangge kedei plot hekipung luaime leine ’ngka heki tew ’nsap kaime du, zaine tew ’nsap kai mak ze bamme du, zaine organizationme du, NGOme du, missionme gu plotme du, entry tew ai dime leine za kum chum lungge heki ze tew ’nsap ra hang, zaine tew ’nsap kam ra hangge kamai dibe ze chuna pehî ’nzu de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Dingam kelo gu tattibe general meeting gene du samria kachibe kamai kakdai de lei. Dingam kelo ge chugume lung ra hangge plot kedei luai nime leine za receipt card tew kam ra lei ze acheu lei. Mimi ge du kedei chi Dingam kelo ge lung ra hangge lu gai lu ze receipt card tew makme hangâ penui hangge chance pehî ze ’ngga du de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chugume Dingam kelo ge lung ra hangge kedei lu gai lume anui Assam, Manipur, Nagaland gene Zeliangrongme leine chi ra hangge ’ndu lia gai de lei aipau sam ze. Zaine Dingam kelo gu henai kum tingkum kum 2023 tattibe general meeting gene du samria kam gai dai nibe chai sui ze Dingam kelo ge lung ra hangge kedei plot lu lume leine za receipt card ze tew kam ra lei ze kacheu lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh benai China kedei gu border heramrai ge Siang River, Siang ’nggeuki ge ’mpui tat pela ra hangge hegei ne kaha tew ’nsap kaibe ze chuna sia de lei ze kacheu de lei. Zai aize Arunachal Pradesh benai China gu border heramrai Upper Siang District ge Siang River, Siang ’nggeuki ge kaha ziemmenam ramme tat pela ra hangge hegei ne tew ’nsap kaibe ze ’nzenai ’ncheukeu zie 19, tingkum 2023 hemamai tingrui ’nchi sangbe benai hemeimeibe gene sia di de lei ze kacheu lei. Zai chuna chi Siang ’nggeuki ge ziemmenam ramme tat pela ra hangge hegei ne kaha tew ’nsap kaibe ze sia dibe ziegene peloram tuting ge bamme Selling Town gene hechai ra hangge tatme tat pela dau lak de lei ze kacheu de lei. Zai chipau kaha teleu wang dai ra hangge peting ze ketie nang gu lei ze sa lei. Zai chipau kaha ze pehut feet 4000 riâ kau lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube patbe lam gene Manipur MLAme, ministerme zaine Manipur gu Legislative Assembly Speaker ne Indiaram sipai ruge pesuitew zaine dilangbe peu Union Defence Minister Rajnath Singh de Delhi gene ngau hedau ze nguampau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Manipur gene MLA, Minister zaine Manipur Legislative Assembly Speaker ne Indiaram gu Union Defence Minister Rajnath Singh sipai ge pesuitewbe peu ze Manipur State ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge salia gai de lei ze sa lei. Zai chige Manipur State ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene Indiaram sipai ruge pesuitewbe peu Union Defence Minister Rajnath Singh ze ngau hedau ze nguampau ra hangge BJP benai NPP lam gene mina hang 23 MLAme, legislatorme, zaine Assembly Speakerme tat de lei ze sa lei. Zaine chige penui ne Indiaram gu centreme ze Manipur State ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube pat ze sau mak ze ranbibi ze bambe ze tew nsau gai ze, desibe hezat kena kakge tew gai ra hangge rang ze zaine kie ze demand tew de lei. Zai chide runne mak ze Kuki hênamkiangna sipaime zaine hênamkiangna kecham chamme ne state ge tew kakleu ze bam peireige du nggi ze action lu ra hang du rang gai zaine kie ze demand tew de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge hemai lu ge tingrui ndu hang dibe ziegene hedui nai ze lung hereu sang ze la lei bei ze Kurichu Hydro Power Plant, Bhutanme gu reservoir Kurichu nggeuki ge hedui dangnambe hedui peranchi kaksangbe damnambe chuna le kai beibe ziegene mâ nting sang ze la lei ze kacheu de lei. Zai Assam Barpeta District ge nggeuki bambe Kaladia benai Pahumara nggeuki ze du hemai lu ge tingrui ndu hang dibe ziegene hedui ze pui di, zai hedui lobe ze peranchi kesang ze sau mak ze la lei ze kacheu de lei. Chipau peireigene Bhutan kedei ge hedui dangnambe peranchibe le pa kai beibe ziegene District Administrationme ramme ne chipau ning ge bamme ze mâ nting ze bam ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zai Assam State Disaster Management Authority, ASDMAme ne sa ze Assam State ge hechai kaklui tat tibe ge tingrui ndu hang dibe ziegene city ramme hedui nai di ze penui ki ge bam dau lak ze bamme district 13 gene mina 37,535me penui ki ge bam dau lak ti ze relief camp ge bam kua ze la de lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge hemai lu ge tingrui ndu hangbe gene state hedui nai ze ziemmenam ramme bam dau lak ze bambe peireigene Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze Assam district kecham chambe ge wang dai rabe ncheukeu hezie 22, tingkum 2023 riâ ting ze rui gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene departmentme ne ai tingrui ndu hangbe ge, tingrui nchi ze tingrui ndu hangbe gene mâ tewka nsiabe ramme, zaine ziemmename dage lungkahereube ramme wang dau dui lei. Chipau ziegene mâ nting ra hangge rangtuâ gai ze la lei. Zaine Weather Department ne Assam State ge hemai lut wang dai rabe ncheukeu hezie 22, tingkum 2023 riâ tingrui chang ra hangge district rang gaibe ramme ze Kokrajhar, Chirang, Baksa, zaine Barpeta, Bongaigaon lei ze kacheu de lei. Zaine chi runne mak ze tingrui nchi sang ze rui ra hangge Weather Departmentme ne lia gaibe district ramme ze Dhubri, Kamrup, Nalbari, Dima Hasao, Cachar, Goalpara, Karimganj district lei ze kacheu de lei. Zaine ting ze rui nchi sang ze rui gu lei. Chipau ziegene mâ nting ra hangge Weather Departmentme nai IMDme ne rangtuâ gai kau de lei. Aigene namai ncheukeu hezie 20 tingkum 2023, dam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.